kaotia i matan te Atua ao i mataia taani kaotioti aikai. Ao ngaia Enoka, I a kairiko ngkoe ae Ratera, ao ko na riki bwa buungkoe. Ao ko na tekateka ma ngkoe n te iein Kristian n ai aron nanon te Atua. N na tangiriko mani kawakiniko raoi n te marurung ke n te mamaara, n te kaubwai ke n te kainnano, ao N na nimtiko n ti ngkoe ni karokoa ae karaureira te mate. I kaotia i matan te Atua ao i mataia taani kaotioti aikai bwa ngai ae Ratera, I a kairiko ngkoe ae Enoka bwa ko a riki bwa buungkoe. Ao bwa N na tekateka ma ngkoe n te iein Kristian n ai aron nanon te Atua. N na tangiriko mani kawakiniko raoi n te marurung ke n te mamaara, n te kaubwai ke n te kainnano. Ao N na nimtiko n ti ngkoe ni karokoa ae karaureira te mate. I anganiko te burenibai aei bwa kanikinaean ara biritanimare bwa I a kairiko bwa buungkoe. I anganiko te burenibai aei bwa kanikinaean ara biritanimare bwa I a kairiko bwa buungkoe. तुम्हें भी जिंदा रहना है, मुझे भी जिंदा रहना है। One hop this time. One hop this time. Right foot, two stumps. Left foot, two stumps. Slide to the left. Slide to the right. Crisscross. Crisscross. Chop, chop, let's move. Let's go to work. Aia, karaoa. Aia, ko rabwa te MC. Imwain are N na kanakoa au maroro n te tairiki aei, ao e bon riai moa bwa N na anga bwanau ni kamauri nakoimi. E moa mairouia ara uea ake kam a riki bwa taan kakoaua te bong ae kakawaki aei. Ara utu, ao ngkai au kaawa ae Biti. Ao kam a bane n riki bwa kaain te tairiki aei. E kororaoi n ana tangira Atuara ae temanna nakoira, ao kam na bane moa ni mauri. Te moanibwai ae I tateakinna bon te bwanaa ni kakaitau nakon te Atua bwa ngaia ae kakororaoa kanoan te bong aei, n ana babaire ao n ana tai are ti a kona n riki bwa kaain ngaia are n te bong aei. Te kauoua, I a kaitauia kaain au kaawa ae Biti. E moa mairouia Minita, te Ministry, tia babaire ma kaain ana taibora, kaain au mwakoro aika aua. Save Up, Arepo, Maeka, Korobai ao te oko ni kabane. Te itaki ma ataein te YCA. Kam rabwa ibukin kanoan te bong aei, kam rabwa ibukin ami boutoka, kam rabwa ibukin are kam a tia ni kona n anga ngkami bwa kam na kakororaoa kanoan te bong ae kakawaki aei irou ao rinaku. Baimi ni kabane, nanomi ni kabane, ao ami mwakuri ni kabane ae kam a kona ni kaotia bwa kanoan te bong aei, I a bon anga bwa bwanaau ni kakaitau i aon ae I kantaningaia. Ao i aon ae I kona n baireia bwa kanoan te bong aei. Kam rarabwa ni kabane are i eta ngkami. Kam rabwa ibukin ami boutoka kaain te mwakuri ae kam a kona ni kaotia inanon baimi te amwarake ma te moi, ami katauraoi ao bwaai ni kabane. Kam rabwa are i eta ngkami kaain Biti ni kabane. I bon anga naba bwanaau ni kakaitau nakoia au utu aika raraona ake i aon Nikunau, i aon Tabiteuea Maiaki, i aon Butaritari, i aon Onotoa, ake kam a kona ni kakororaoa naba kanoan te bong aei. Kam bati n rabwa ni kabane n ami ibuobuoki ao baimi n anga ibukin katamaroaan ao kanakoraoan te bong aei. I kaitauia naba au karo aika a teimatoa n riki bwa taani boutokaai. A boutoka au inini. A teimatoa n tirakiu n taai ma boong n te tai aei. Ao kororaoin ake tangira bwa e na boutoka, ti a kona n noria bwa kanoan te bong aei. Kam bati n rabwa tamau ma tinau, au utu ni kabane ake kam a bane n roko, ake a tia n oki, ake a teimatoa n takataka te kona are Kam rabwa. Ao kabaean te kaitau, kaitaua tikau ae Netoia. Ti ngaia ae riki bwa raora ae riki mai Ngara. Ao e riki naba bwa bon oin tarira, tarin koaua n ana boutoka ao kanakoraoan te bong aei. Kaitauia kaain iteran mwaane ake kam a riki naba bwa taan kakoaua kanoan te bong aei. Ao ami boutoka ni kabane are ti a kona n noria bwa katamaroaan te bong aei. Kam rabwa are i eta ngkami. Kaitauia bwanaa ni kabane ake a riki bwa taian taeka ni kauring, taian taeka ni katekeraoi mairouia ara Uea, ao taian taeka ni kauring. Kam bati n rabwa ni kabane ara Uea are kam a kona ni kanakoi bwanaami n te tai aei. Ao a teimatoa n riki bwa tibwangara n ara mwakuri ao inanon te maiu ae boou ae ti a tia Atua, rawa ni kabane aika a bane n roko, ni botaki ao rabwata aika buakaka. Ara utu ni kabane, ni mwaweneia ataei ni karokoa ikawai, e kaara. Ao ai bon ngaira ni kabane inanon raoiroin te tairiki aei. Bwanau ni kamauri nakoimi. Kam na bane ni mauri n aran ara Uea are Iesu Kristo. Kam na bane ni mauri, ti a bane n takarua. Mauri. Nako, wep. Kam bati n rabwa. I taku bwa ti katiteuanaki ni moanan ara kaitau ngai ma te pastor, ara tera, ke Nei Raou aei. Ia, ia. Bwa ti katiteuanaki n te kaitau ibukin ara kaitau nakon te Atua. Ibukina bwa e riki bwa te tia kabobongai bwaai ni kabane, te tia barongai bwaai ni kabane, ao te tia anga naba nakon taiia aika tamaroa ao aika riai n oin mwaakana, n oin ana tai, ao n oin ana babaire. Ia. Are ti teimatoa ni kaitau ao ti neboa te Atua ibukin kanoan te bong aei. Ae ti a kona n roko iai ao ti a kona n noria a tia n nako, e a tia ni moanaki mai nanon te ingabong ae nako. Ao a bane ni kakororoaki inanon kanoan te tairiki aei, noraia ma rin nakoraoi nanona. Ao ti kaitau bwa ti bane ni kukurei, ao ti bane ni kakatonga, ma ti a tia n iangoia iraua te ririki, te namwakaina, te bong, te wiki, ma te tai. Ia, ia. Are ti teimatoa ni kakaitau ao ti bane ni ibukin bwaai ni kabane aika rangi ni tamaroa, ana kairiri, ao ana tangira ae karaoraoi nakoira. Ti rangi ni kaitau, ao ai bon kaitau naba nakon Nei Ratera. Ia, ataia bwa ti moana ara karinrin, e korakoraia ni mwengara aika kakaokoro. Te ririki 2016. Ia, ao ti a bon tiku naba n 7 te ririki ni karokoa te tai aei. Ti rangi ni kaitau nakon te Atua bwa e kateimatoaira inanon ara iango. Ao inanon ara takete ma ara kouru, te kanoan, te kuarokuara inanon te tai aei. Ao inanon te kanoan te ngaina ae nako. Ao buakon taian baika a tia ni kona n riki inanon 7 te ririki. Ao arora n reitaki ngai ma Ratera ae e na bon tuati raoi ma e na bane ni nakonako. Aia, aia. Reitaki ma Ratera inanon te barongakin naba inanon te mwakuri. Ao reitaki ae 7 te ririki, 7 te ririki. Ia. Ngkana ti maroro, ti kakaraki. Ai bon te ngare naba mai te moan maroro ni karokoa te kabane. Ni karokoa are kanga e a bwara ara kaburinai ngkanne. Are kanga I kangai nakoina. Kanga are, I love you, kanga are. Kanga I butiia are, ao ngaia ngkanne kamena taningana. Aio kanga ara tia n buti ibukin te koraki, ai ibukin te koraki ngkana arona bwa e aera are. Ti video call ma e a bwaiti te koraki i rarikira kaain te ekaretia. Ti nang toki, I a tii kangai naba, ao Ratera e kangai. Anne ngkanne nanona, I love you. Aue, aue, aha. Aia, aia, ana ko. Ma ti teimatoa ni kaitau nakon te Atua bwa ti bon tuai naba n te ruarua ao n kurekure ke ni bwaunun iaon reitakira, inanon reitakira, inanon 7 te ririki. Ti tuai ngkanne n nora kanoan are imwina. Ma ni kanoan ae ti a tia ni waaki iai te aro ni kabaeaki inanon ara onimakinira. Ao ti bon tuai man karekea te un ni karokoa tai aei. Ao ti rangi ni bati n rabwa Ratera n am tangira. Ao I bati n rabwa naba n am tangira nako. Ti rangi ni kaitau bwa ngkana kanga ti kataia ni barongaira ibukin kanoan tibwangan te mwakuri. bon rangi ni kaitau bwa ngke I tauraoi naba bwa a bon roko inanon te tai aei. Bwa e na boni mate buaka naba aron ara babaronga ibukin kanoan te tai aio. Ao ti a nang kaman iangoia. Ngke e reke ara date inanon te bwa ma e roko ae 26, ao ti a kamatoa naba, ao ti a taraia naba tera baika ti na iangoia ibukin kanoan te bong aei. Ao inanon ara iango, ao e bon rangi n iri te babaronga. E rangi n iri bwa e a otinako naba ara ware n te amwarake ae 15. Iaon, ngai 15, 15 te ratera. Ao ti a kataia bwa antai ara iruwa ao antai aika ti na kona n weteia bwa a oin nanoia. Ti na reitaki ma ngaia teuana inanon te tai aio. Ao inanon babaronga aei, iaon Tarawa, te kuota bon te wiki n nako, kuota wiki n nako. Ao ti tibwa karaoira ngkanne ni maroro raoi ma ara unimwaane. Ao ti ataia iai baika ti riai ni maroroi ao n iangoi aika ti riai ni kakoroi ibukin te tai aei. Ngaia are ti teimatoa ni kakaitau bwa rokomi n te tai aio a bane ara amwarake n te 15, ma ti nang karau taeka bwa te taibora e aki kabanei ni katokai ara amwarake are ti na katauraoi ibukin kanoan te tai aei. Ngaia are naba taiani kanganga aika a riki man taabo ake ti kabae ibukin ara taibora. Ma e ngae n anne ao ti kaitau bwa ti bane n uai ao ti bane riki ni kukurei n roko ni kakororaoa kanoan te tairiki aio. Ia. Bwanau ni kaitau nakoimi ara iruwa ni kabane, kam bati n rabwa n rokomi ao e rietata ngkami. Ti bane n uaia n reitaki inanon te iango ao te rongorongo ao te karaki ae ti teuana inanon te bong aei, bwa e a bae ti a tia ni kabaea ara berita i matan te Atua. Ia. Ti nang tauraoi n waaki n aon are e mwakoro raoi iaon ara baena, ti na tauraoi n beku bwa teuana ngaira ibukin te Atua. Ngai ma te pastor Ratera. E a toki ngkanne arora n tiku. Ia. Ao e bon rinanon te kanga te nakonako n tiku. Ao e rangi ni kanganga arona. Anne, anne. E rangi ni mwaiti taian kabwakabwaka. Ti nang kaitau bwa ti kateimatoa onimakinara. Bwa moarara riki ti kateimatoa arora n reitaki ma te Atua bwa e na karokoira inanon te bong aei. Ia. Kam bati n rabwa ni kabane. Raona au kaitau, I tabe ni korokoroi au kaitau nakoimi. I uarereke. Au kaitau nakoia kaain te mwakoro aei, kaain Bitibiti. Are a tia n nanoa te aro ni babaire, ao te aro n reitaki bwa ti na bane n uaia ni bane ni kaitibo ikai, ao ni karaoi ikai kanoan ara kauring ae kakawaki. Ia. Ao ti nang kaitau bwa tamneira aio, ake ti katabu inanon te mwaneaba aio. Ao e bon teke naba kanoan naba ara baena, ti bon tei naba ni kaitara te tabo aei. Ti nang kaitau bwa a mwaiti raoi mwaane kabane. Ao ake a raoi nanoia. Reitan au kaitau, kam bati n rabwa kaain Bitibiti ni kabane, kaain kabane aika kam ti bane n nori ao ti bane n reitaki iai, e neboaki iai te Atua. Kam bati n rabwa. Ia. Au kaitau are imwina, ai ti ngkoa ke teuana. Taotaona anne. Kabane, kabane. I a kaitau ibukin kanoan te ngaina ae nako, I a reita bwanaan ana kaitau ara unimwaane man ara itera are te Mbwa Maenako, inanon mwengana ao ara utu ao ara unimwaane arei te Mbwa. Te Mbwa Maenako, ngkai e a tia ni kona n raana arei, ngkai e a tia ni mwaneweia te kaitau, moana te kaitau ibukin kanoan te ngaina ae nako, nakon te mataniwi n tangin te bong, karaoakin babarongakin kanoan te ngaina ae nako. Reitaki ma kaain tangin te bong ni kabane, te kuaea, ao rawaki a reita te taromauri ae kakawaki are ti a tia n rin nako inanona inanon te ngaina ae nako. Kam bati n rabwa. Ti a kaitau naba, bwanaau naba ni kaitau are I a kai reitai naba ma Pastor Ratera, taiaoka ni kaitau nakon te niuanga ma kaain tangin te bong ake a tia n anga baia ibukin te karaoan ara tabo aei. Ao bon aio are ti inanon menara i tangin te bong. Ao akea ti ataia bwa e kona ni katamaroa inanon te tangin te bong. Are bon raora te niuanga inanon te buokan ana kakatamaroa, ngaia are ti boni kaea naba ara tabo, ti bon ataia bwa ti ataia. Ao ti riki naba iai ngaira bwa taani ibuobuoki. Ia, ko bati n rabwa niuanga ma kaain tangin te bong ni kabane aika kam a riki bwa taani katamaroa kanoan te bong aei. Ti a kaitau nakon ara cameraman are e teimatoa n mena i rarikira, n iriira inanon kanoan naba te ngaina ae nako, are kanoan mai te tai aio. Bati n rabwa ni korakorau. Au kabanea ni kaitau, kanga arona bwa iai taiani kaitau ae aki mwanera i nanon tai aei. Ao bwa taiani kaitau, I a kaitau ngkanne, kanga arona bwa aonga i nanon taai ake aonga, I a kaitau ngkanne nakon te ekaretia are I mwakuri iai, KUCNZ, are iai ae live ngkai I a kaitau nakoimi kaain KUCNZ ibukin kukutokaan te mwananga aio. Raoni kabane ake taani katoa ake I bon nako itera ngkanne. Bon taani katoa aika I mwananga mai, ma ngaia mai New Zealand ke, bon kaain au YCL, bon kaain au crew i New Zealand. Ao ake a riki ngkanne ao a ira ngkanne bwa taani katoa i nanon tai aio. Ao ti mwananga i nanon, ti mwananga 1 i nanon te 10 n Turai. Ao ngkanne man te Moanibong, te Kaabo, ao Kaitau naba nakoia ake a riki bwa taani kamataku, iai naba ara tia kamataku ae mwananga naba i New Zealand, iai naba kaian naba aei. Are e mena ikai ni bati naba n nako. Bwa I bon ngaira ni kabane, e mena am kaitau. Kam bati n rabwa ni kabane, ao kam na bane n tekeraoi, ao kam a kaitau ni kabane. Kam na bane ni kakawaiaki inanon ami ibuobuoki, ao tibwangami ni kabane. Ao aika ti bane ni botaki iai bwa te botaki i nanon tairiki aio bwa teuana te rabwata ae ti teuanaki i nanon te iango naba, te kantaninga naba ae ti teuana. Kam bati n rabwa. A aki kona n toki nanona ni kakaitau. Kam rabwa, kam rabwa, kam rabwa. Are e taku. Ko rabwa te tia babaire, ao te MC. Ko rabwa. Ao ti a uaia, ti a uaia, ti a uaia, ti a uaia. Aia. E rabwa.